Moje ime je Sanja. Ja sam profesor engleskog jezika i književnosti. Završila sam studije u Norveškoj na univerzitetu u Oslu. Također sam završila medije i žurnalistiku i lingvistiku. Ja ću vas uvesti osnove norveškog jezika, društva i kulture, A1 i A2, povej, što znači na putu, je norveški jezik i društveni studij za odrasle useljenike. Koncept ovih knjiga je urađen na taj način da se polaznik sistematski i postepeno uvodi u norveški vokabular i strukture jezika, te prenosi korisne informacije o društvu i o sebi. Subjekti i teme su uzeti iz svakodnevnog života, škole i rada. Usmena upotreba jezika je glavna, a gramatika je usko povezana sa sadržajima u tekstovima. Vi ćete naučiti, razumjeti i koristiti poznate svakodnevne fraze i izraze, predstaviti sebe i druge, odgovoriti i postaviti pitanja o osobnim stvarima, pitati za upute, objasniti gdje je mjesto i kako doći do njega, pisati male tekstove, osnovnu norvešku gramatiku, razgovarati o tome što vam se sviđa i ne sviđa, izraziti želje, emocije i predanost. Razgovarati o obitelji, stanovanju, osobnim financijama, zdravlju, poslu i tako dalje. Dobrodošli na norveški kurs u Akademiji 387, Vi ses!